Ɣöö ni ɣöö tɛth lɔaac mi wee ben ni kɛ ɣöö bi kɔn bi ruac kɛ kui̱ cum ni kɛn lɛr nan ben lɛr yɛ kɛ kui̱ cum ni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ dee kɔr gaŋ dee gua̱n tɛ̈r ci mɛn ŋäc yɛn. Cɛ ben walɛ cäŋ 5 kä pay 1 ruɔ̱n 2026 inɔ. Cɛ jiɛny bakɛ gua̱n ci cäŋ däär wanɛ. So lar yɛ tɛth lɔaac kiɛ nɛr yɛ gua̱n kun diaal ta̱a̱ thi̱n. Inɔ. Ɛn mɛn dee ben kɛ jɛ walɛ ti kɛ rɛw ti bä lat. Mɛ nhiam kɛ bia message bia ku jek tiɛr mi thɛɛr ram ci ni ben duni wä ba kuɛn. La mɛ nhiam go̱o̱r wä bä ruac kɛ kui̱ SPLM-IO bä kɛ lar riɛt comä rɛwdɛ. Tëëkɛ video mi canɛ nɛn pan mi ci rɔ lar lɔŋ tëë dämandan ruac kɛ kui̱ Bible wä ta̱a̱ kɛ wä ci Bible lar ca raan dee nak. So bä gua̱a̱t tɔt bä loc thi̱n. Inɔnɔ. Kɔn, especially kɔn nɛy ti cɔal Nuɔɔrä. Ci kɔn cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th bɛ run ti cop 13 walɛ ti kɔn cucä. Ti kɔn li̱th ni ciaŋ na kɔn jɛn dec ki kum Junub Sudan. Kä ti kɔn cuc kä kɛ bath. Inɔ mɛn mi cuɔ̱c cɛ rɛn thɔl la wä cɛ wänä kä ca kɔl wä ŋak bä gua̱n thi kɔ̱kiɛn ca rɔ nyuur thi̱n tin resided area ce̱tkɛ kɛmni. Ca tɛk bä ca lɔ naŋ thi̱n kɛ yio̱w ɛ kumɛ South Sudan. Kɛ kumɛ South Sudan cɛ kɔn a tɛk kä country in da̱ŋ rɛw ti jɔɔc ɛ tɛny a tɛk ni dit cɛ kɔn a tɛk kä Uganda kɛ guayɛ dan ɛ pay dee Uganda mëë cɛ ben kɛ ben in nhiam i̱ ba bi näk kɛ jɛ. Cua na a tɛk kä Uganda cua na cieŋ jiɛk ɛlɔ̱ŋ mëë ci la refugee tëë la wä rɛy Uganda kä rɛɛk. Inɔ ku refugee wec in cɛ wä thi̱n la host in cɛ wä thi̱n host country ɛ free thi̱n. So dee te interaction kɛ kɛn ɛ tɔ̱ thilɛ riɛk ku jɛn wec in ku la asylum seeker kiɛ wec in ku ilɛ moc asylum mɛn moc protection. Ku nɔ refugee jälkɛ ji̱ rɛy Uganda kɛ guayɛ dan ŋäc kɛn ɛ gua̱a̱th mi ko̱o̱k ji̱ kɛm wec ca kä rescue thi̱n. So ci jɔɔc in wec ca na wä cieŋ jiɛk nyɔk cɛ pɛl kä Ethiopia kä bɛr ca bɛr moc kɛ yio̱w ci kɔn cieŋ jiɛk. Ci kɛ na näk kɛ run ŋuan gul nɔmɔ te thi̱n la te yio̱w thi̱n kɛ piny mɛ cɛ wä ben pɛl ɛ walɛ cɛ jɔɔc in wec ca kɛ moc kɛ ŋɔak ci Kuoth wä ku ben nyuɔth jɛn. So mɛn dee kul lar yi jɛn ala yɛn cia te opportunity. Yɛn jay ɣöö nɛmɛ cua cɛ dɔɔ lat ran kärɔa mɛn ni Kuoth bä ɛ tetdɛ mat thi̱n. Kä ɛ nyɔk bä ɛ ji̱ Junub Sudan ti ŋuan cikɛ ca̱r kä ɣöö nɛmɛ thilɛ election ba ku lat. Ɛ kum mi bia jiɛn kä gat ran bi raan ɛ ka̱m gat döödɛ inɔ la bɛ jɛl kar. Kä kar jiɛk ɛn ɛ tɔ̱ tin te kä kum cakɛ nhɔk. Ɛn ɣöö bikɛ kuäär lɛl kɛ buɔ̱m bi kɛn bi raan ku la lɛn nyaar bi nyaar ciɛŋ kɛɛl tɔ̱ bɛ gat ɛ lɔ lath. Kä kɛ nɛy kɛn diaal kɛ guiɛc kɛ la nɛy ti ci Junub Sudan ci bi naŋ nhiam. Ci nɛy diaal cikɛ surrender. Ɛn tämɛ ca yɛ ka̱m mɛc. Jɛn guic yɛn ɛmɔ la yɛn wä gɛɛt ɛmɔ bi ji̱ kɛ rɔ bar bi keny ba̱ny mɛc diaal bi kɛn ba̱ny piny. Köömi dɔɔk ŋäc kɛn ɛ bakɛ joc kɛ ko̱r dee kɛn mɛc ɛ lony dee kɛn kɛ yar, dee kɛn kɛ disassemble dee kɛn kɛ da̱k. Dee kɛn musmar in pal pual thin naŋ so i̱ kɛn dee lɔ lɛt. Köö go̱r köö ba kum Junub Sudan ba juɔc nɛ diaal köö ca lo̱k ca ŋa̱c ɛn ɣöö mɛn lɛt ɛ ci thuɔ̱k. So ci jɔɔc ɛn ɣöö ci option te mɔ ca ka̱m jay ɣöö ŋa̱c jay ɣöö ca state ɛn ɣöö ci ram bi ben. Köö bɛ tekɛ tribalism mi bi lat bee köö bi South Sudan kɛ li̱w do̱r kɛ ti jiɛn 104 bikɛ lɔar. Inɔ köö nɔnɔ cia te baŋ ala i̱ ram diaal lat kɛ ji̱ social media kɛ tin lat kɛ thok. So go̱o̱rɛ jɛ ci kɛn bä lɔcdun ciɛ dee ka thuɔɔk. Ji̱ ca dhiɛɛt ɛ kɛ caap tin la caap Nuäär in cucni wän kɛ kum Junub Sudan. Ɛ kɛ ci ɛ ca dhiɛɛt ti ko̱r ɛ ben thilɛ ko̱r thilɛ nɛy ti ɛ ben. Dec ɛn kua use ni wän cɛ ko̱r lo̱k dec Junub Sudan ko̱r thilɛ yio̱w. Kaŋ jɛ run diaal ti ba i̱ moc yio̱w thilɛ yio̱w ti kaŋ kɛ. Dec Uganda ɛ ko̱r lo̱k. Dee Uganda ɛ ko̱r lo̱k kɛ ka̱n ka̱m yio̱w ɛ tëë kɔn agreement ëë ci kɛn lat kɛn Salva Kiir Mayardit ka̱n ben ka̱m yio̱w. Ci country cɛ run out of budget ci yio̱w cikɛ thuk kɛ ko̱k missile tëë näk kɛ na la chemical tëë la lɛɛlɛ kɛn jur ɛ nhial kɛ jur nɛ ti kɔ̱kiɛn kɛn guur ni nath ni dee cuɔ̱ɔ̱ŋ na lat. So ci South Sudan ci thil duɔ̱ɔ̱r. Ji̱kɛ cikɛ dɔɔth la pocketless. So yio̱w tin tɔɔr kä te thi̱n tämɛ ku ram guic ni ɣöö bɛ gɔl rɔm kɛ kɛ kä minister in te kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit, including Salva himself. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c in ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r yio̱w te tɔt cɛ kɛ bi lɛ use bɛ tɔ̱w ni kɛ la bɛ rɔɔd bar kɛ cɛ kɛɛl kɛ ji̱ gɔal. Cɛ jɔɔc gɔal ni ɣöö kum cɛ fail. Kä cɛ ɣöö fail baŋ bɛ fail ni ɣöö ci ko̱r wä kä Juba. Mi te ko̱r gua̱thni ti nanan. So jɔɔcɛ cɛ bi jiɛɛn, ci kɛn bi jiɛɛn rɛy Jubɛ kä bi kum ŋot, ɛ la function, bɛ ŋot näk ɛ naath. I̱ ɛ functional kä thilɛ mi lätdɛ kä citizen. So ko̱ kɛ yɛn nɛy ti bi citizen i̱ luäk, citizen i̱ South Sudan. Go̱rɛ jɛ gɔaan ɣöö bia dhil wä ŋa̱tdɛ camera jɛ cɛ rɔ lɛɛlɛ. Go̱rɛ jɛ bia wä kɛ Jubɛ, ko̱r a wä kɛ Jubɛ. Bɛ wä te pɛɛ kɛ rɛy Jubɛ. Inɔ. Mi cia wä kɛ Jubɛ cia wä thi̱n, bɛ jɔɔc ɛ gɔaan wä bi ko̱r bɛ mal te pek, bɛ cu jɔɔc bia succeed, bia cu lɔ̱ŋ. Bi run cia lat dɔɔr bia lɛ wä lat jiɛ wec. Inɔ. Gua̱th diaal tɔ̱ mi ji̱ kiɛ rɔ ɣer thilɛ ko̱r, thilɛ ko̱r gɔaa lɛ kɛ palɛ ɣöö thilɛ mi go̱o̱r kɛ thi̱n. Yɛn. Min di̱i̱t lɔ̱ŋ jɛn Jubɛ. Mi cak yɛn tekɛ duɔɔp ca yɛ bi ŋak dee duɔɔp jiɛŋ mi dee raan yɛ ŋak. Jɛn gua̱a̱th in dee ko̱r naŋ kɛ la ca jɛ. Mi ci nɛy tɔ cik surrender cik rɔ woc. Ba lat ni ɣöö kɛn caap ti la caap nuɔɔri bikɛ jal kɔɔr run la dee jɛ bɔr. Wecɛ ci ji̱k wi̱i̱ a lɛl bi kɛn a moc bäkɛ tuŋ in case. Mi kɛn wee lɔk kɛn a lɔ ŋak thi̱n bikɛ tuŋ mɛ yɛ rom kɛ kä bäkɛ destroy mɛ gaatkiɛn. Mi cikɛ na pɛl. Inɔ kɛn yɛ jɔy ŋa̱c jɛ kumɛ Junub Sudan mɛ tekɛ Salva Kiir Mayardit ca failure ram rɔ tetdɛ woc thi̱n. Bi kɛn lat kumɛ kɛn ɛ kumɛ. Yɔ mi ca yɛ wä mi ɛ path ŋot bi kɔn diaal woc thi̱n. Inɔ. Nɔmɔ dee lar jay wä kä dee lar nyɛy ti la ji̱ Junub Sudan diaal. Mɛn dee lar dhol in dan ci mɛn ci war, mɛn ci ruac kɛ social media mi ci jek, mi ay video di jek pan, I don't know mi ku ruac pan kɛ jɛ. So my brother, ala ji̱n ci ti ŋuan ci kɛ lat ti go̱o̱r ɣöö dee luɔc bä kɛ ɣöö dee ka understand. Inɔ. A thuɔk Bible lar jɛn ɣöö ca raan dee näk. Ci raan dee näk kɛ ɣöö a kɛl kä dueer in ca lath. Kä Ten Commandment. Ti ŋun Kuoth kɛ ŋuɔ̱t da̱ŋ wäl. So duer kɛl wa cu raan näk. Mi nyuuth a very serious crime. Kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn kɛ ti dhom kɛ kuël kɛ ti kɔ̱kiɛn ti ŋuan. Mɛn ɣöö dee raan naŋ luɔm wɛ kac wi̱i̱ raan kueth kä dɔ̱ thil mi cɛ lat lat. Ku ti jiɛk ku lɛ wä lath wi̱i̱dɛ ku bɛ kulɛ jiɛk kɛ na ɛ duer bä. Inɔ. Ba duɔ̱ɔ̱rɛ. La gua̱a̱th in tɔr wa kɔrɛ kä ji̱. Ɣöö mi ci ku ŋa̱c inɔ cu raan näk. Cu naŋ kä ɣöö i̱ Nuɔr culture. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ lar Nuɔr culture i̱ cɛ mɛt kɛn Bible bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci Nuɔr lɛ la ɣöö kɛ killers. Nuɔr ci kɛ killer kɛn ka understand mi ji̱ Nuɔr kuc ɛ pi̱th rɛy Nuɔr. Nuɔr ci kɛ naŋ nath. Ɛ jɛn kual thuk kɛ bɛr. Kɛ ɣöö bɛr ti duŋ Nuɔr duŋ naŋ nath. Nuɔr tɔk majority ŋuan kɛn Gambel. Dee kɛn a jiɛn a sakina dee kɛ raan go̱o̱r dee kɛn luc. But kɛ ɣöö ci Nuɔr na luc. Ɛ jɛn kual thuk kɛ bɛr i̱ yɔ mi ci kɛc bikɛ kam ni ko̱r kɛ cäŋ dee la go̱o̱r kɛn ɣöö bi raan kɛ yu nɛn ram ci kɛ nɛn bi lɛr leny. Ram ɣöö lip kɛn cu näk kɛ ɣöö ŋɛɛny kä cɛ raan näk. Kɛ jɛn ku la revenge ni kɛn duŋ a naŋ na dee bɛr luc dee bɛr bar kɛn Gambel. Ci bɛr dee thi̱n. Nuɔr ci killer. Mɛn dɔ̱diɛn Bible. Cɛ nyuɔ̱th ni ɣöö cu raan lo̱k ni ɣöö jiɛni wi̱i̱ raan näk nyuurkä. But mi ci raan ben la näk ɛ ji̱. So di rɔ defend. Kuan cɛɛt kan tɛm mi ca yɛ ku jek in guay kua ku ruac thi̱n ca yɛ ku jek ji̱ luaak Kuɔth pal. Ci bɛr wä kɛ ji̱ kɛ thakin. Diɛw jɛ ci dee tɔ̱ɔ̱c taar kɛ bia nak ɛ koc cɛn kɛl bi Kuoth yɛ lɔc jek. Dee tekɛ ɣöö bar rɔɔdu. Wiɛth ni ɣöö ku tekɛ ɣöö bar rɔɔdu kɛ ɣöö ku lo̱k ɛn ɣöö nyieeny kɛ ɣöö ji̱n ci raan dee näk ɛn ɣöö bar rɔɔdu. Mi ca wee kap ji̱ kä raan nɛy dɔ̱ ci gua̱c yieen ran wee pi̱m kɛ tetdu ki ciöödu gua̱c nɛy jɛ thi̱n cɛ li̱w. So dee duer ɛmɔ dee wä wi̱i̱ ŋa. Thil i̱ duer kä Kuoth kɛ ɣöö ku defend your life. Inɔnɔ. Kuoth dhɔk ni ɣöö jiɛni wi̱i̱ raan näk. Tin ca raan dee näk kɛ. Ce̱tkɛ mi raan ciek dhɔm. Kɛ dhɔm ni ciek ci dee näk ni jɛ. Mɛn dee lat a wut dee ciek dee däk. Dee ciek dee wäk a jɛ. Mi nhɔk a jɛ. Dee kɔk tëë kɔn ya ka̱n dee nööŋ dee kɛ luɔc jɔk. Dee rɔ ben go̱r ciek mi nhɔk ni jɛ kɛ ciek mi ca dhɔm ɣöö cɛ i̱ lo̱k. Inɔnɔ mi ci ca ŋa̱c ci jek dee param mɔ dee wäk a jɛ. Thil mi näk raan kɛ jɛ nɔmɔ. Ɛn a köömi go̱o̱r ni kɔak ku bi wä go̱o̱r kä cie mani ciek. Bi wä go̱o̱r kɛ kum kä kum yi te thi̱n bi na yiɛn mɛ ba kɔak ba go̱o̱r mi kan kɛ jiäk ram mi. Ɛn a di lat ɛnɔ. Mi ca dun kual di kɛm guan bä di naŋ kum di col mi te wat mi te duɔɔr di duɔɔr kan kɛ jɛ di dun di col. Kɛ duɔɔr mi ci material yɛ jɛ. Ci raan dee näk kɛ jɛ. But mi ci raan näk, mi bä raan la näk ɛ jɛ. So di rɔɔdu gaŋ. Ɛn different kɛ rɔɔdu, ya bɛ näk, ya bi näk. Inɔ. Nɔmɔ kuay lat kɛ ji̱n raan kɛɛliw mi bi kä public kä social media. Bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä mɛn bi kä jɛ ɛ ŋi̱i̱c mi bi tekɛ influence, mi bi na influence kä community. Mëëdan ci Gatluak Bum kɔn ruac kɛ jɛ. Ci nyam cɔal Nyɔɔ Nyuɔn Bany cɛ kɔn ruac kɛ jɛ kiɛ ciek mi cɔal Nyɔɔ Nyuɔn Bany cɛ ruac kɛ jɛ nɔmɔ. Cɛ la naan ɣöö ala luaak Kuɔth go̱o̱r ɣöö naŋ kɔn kä mi jiääk bɛ ŋuɛ̈tni kɔn diaal bɛ jaak bikɛ lat päl. Kɛ bikɛ rɔ pal ɣöö bakɛ näk bä jɛn thuɔ̱k na bɛr. Cua bɛ seconded, ca seconded bä nɛy ti ŋuan. Ala nɛy ti kui̱ sek ti lat. Cu jɔɔc cua classify ni ɣöö nɛy ti kɛ evil, kɛ cɛytani. Inɔ, kɛ nɛy ti lo̱k Kuɔth. So diɛw jɛ canɛ bɛ nɛn kä Gambɛl, näk jiɛk näk na bɛr. Mëë bɛr ku com ni ɣöö nak raan ni kɛ cäŋ dɛr ɛn bɔr ni wa nath kɛ ŋa̱c jɛ thil ram bi dun lo̱k. Mi bi col. Jɛ ni kual näk ram mëë caŋ i̱ mëë a ka̱n te ni caŋ i̱. Ni dɛr ɛ kɛ cäŋ dɛr ɛn bɔr ca lɛ luny ni ɛ wɛr. So ca ŋa̱c ni ɣöö community kɛɛliw ci ka dual dual kä mɛn dual kɛ ŋu ka ɛn ŋuɛ̈ni tin dee kula buɔ̱m wec ka luaak Kuɔth. Ci rɔ lɛl a göök ka̱a̱cni, ci rɔ lɛl a ji̱ luaak Kuɔth. Ŋiɛɛkɛ Baibol ni ɣöö ca raan mi näk ɛ näk raan ni kut wi̱c mëë ku lat ni ɣöö mi raan dämuɔɔr näk di päl. Dee dämuɔɔr cu näk ji̱n a palkɛ. Dee gua̱n tɛɛr ben ni kut mɛ dee ji̱ ben näk ɔ bä ji̱n a palkɛ. Thilɛ jɛ. Ji̱ Israel tekɛ kä self defense ni kɛ time ɛ jiɛn kä Egypt. Jiɛn ko̱r ɛ tuɔɔk kɛn ni kä Egypt ɛ ba ji̱ Egypt ben muɔc. Wetdiɛn kä Lebanon cu kɛn ko̱r ɛn mɔ cu kɛn cu tuɔɔk kɛ ji̱ ŋa̱t ɛ kɛ go̱r kɛn lɛn. La kɛn ɛ wä wi̱c ɛ bi kɛn ji̱ kɛ bikɛ yiëëth kɛ bi kɛn kɛ näk bi kɛn lɛndiɛn ka̱n. Tekɛ kä self defense mɛni walɛ mi ruac kɔn. Ci Israel cɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛn guayɛ dan ɛ tuɔɔk Baibol thi̱n, kɛ jɛn guayɛ dap kɛ Jesus thi̱n, kɛ jɛn guayɛ te göök diaal tin Christian tekɛ thi̱n. Ku kɔr ji̱ net thi̱n. Inɔ kä ŋuɔ̱t ku kärɔ defend mɛ walɛ mɛ ruac kɔn. Ŋuɔ̱t tekɛ tɛth ɛn tɛth dee wä mi wä kä Israel di scientist kiɛn jek ŋuɔ̱t kɛ tɛth kɛn missile kɛ kök kɛ kui̱ köör wä beni tɛth kɛn mec di dit leny mec ti a tɛth mɛ thaar. Kɛ ŋäc kɛn tekɛ ji̱ ri kä kɛ jalam ni ca göl piny ni ciaŋ jɛn ko̱r ku wä rɔ defend. Kä pal kɛ luaak Kuɔth kä Jerusalem jathin mɛn tɛth. Inɔ wee kä ɣöö ni Muslim bä la ram Muslim thilɛ jɛ kä Israel kɛn diaal kɛ Christian. Kä gaŋ kɛ ro̱o̱diɛn wee luaak Kuɔth pal na bä ni kɛ ɣöö Kuoth ala nɛy ti ji̱ tɛɛr ti go̱r ɣöö kɛn tiɛkda tɔ̱ näk kɛ nɛy so lam nɛy kämɛ kɛ bi nɛy kɛ näk. Kä ŋuɛ̈nikiɛn ko̱r kɛ bä kɛ luaak Kuɔth. Ɛn dee jiök ɛn ɣöö ji̱n mɛn ba luäki ɣöö ji̱n bi kööp ɛ ben ŋi̱eec na kä mi ŋi̱i̱c na kööp cua wä köör kuan a lɔ thuk bi ŋu kul lɔ lɛl ji̱n kɛ ruaar kööp ji̱n dɔ̱k kut ti gua̱a̱r mi gɔaa mi thilɛ gua̱a̱ ba ji̱ jiɛk thi̱n nɛy ti naŋ na näk na ji̱ ruac kɛ ji̱n ɛmɔ. Mi ti gua̱a̱ jiɛk ɛ Gambɛl ci dee lar kɛ thokdun nɔnɔ kä mi lar jɛ thokdun ɛ kä ti ɛ Gambɛl. Ku jiɛɛn wer kä bär wer män wä ku yiër kut bär kɛ ɣöö ji̱ ram mi raan Kuɔth mi ci Bible ji̱n Biblical Society ci mi ci lar ni ɣöö ci ji̱n nuɔɔr ci ji̱n raan Bible mi te do̱r dɔ̱diɛn mi do̱r Bible. Ku män jiɛɛn bɛ kɛ Bible wä la ruac Kuɔth ku yiër. Ci dee mi nhɔk ci dee wee ma dɔ̱ŋ ala duɔɔr kɛɛliw gɔaa ni ɣöö lat ni mi dee wä thi̱n ji̱ raan. Mi dee lat mi lar jɛ yɛn na ko̱r lät yɛn mɔ jiɛɛk cuarɔ näk. So dee jiɛɛn bɔ bi ɣöö lat bär bɔ yɛn cuarɔ näk jiɛɛk ɛ Kuoth ci naar näk. Näk yɛn a naaw ci Kuoth a lo̱k. Ci Kuoth gaak di wä puɔ̱nydu ji̱n kä ruaadu thil dee ji̱ gaŋ i̱ bi wä la̱tkɛ. Kɛ ɣöö ji̱ raan Kuɔth ŋi̱i̱c jɛ wa inäk ci kɛɛr. Bi Kuoth ben i̱ defend ki cieŋ kɛl ba nɛy tɔ bakɛ lɔ yuɔr maac. Ɛ cäŋ wa i̱ jiök ɛn te wër ci dee wä. Kä jiök nɛy ti kɔ̱kiɛn nyuɔrɛ yɛ nak nyuur kä gul rɔɔdu gaŋ la ɣöö ci wä ko̱o̱r kä ci nhɔk di wä gua̱a̱n di wä cɔap gua̱a̱n dal ŋa̱thin kä kɛl bä. Mi gɔaa di wä dɔ̱ di influence di dee wä lɔc Christian tiɛni kä bär dee kɛn wä la nɛy kiɛn gaar nɛmɛ ci jiääk. Canɛ päl. Wer ŋi̱i̱cni na kui̱ yiër mɛ thuɔ̱k. Ɛn duundu. Mi jɔɔcɛ ci dee kui̱ yiër cu na bi lät mi ci ma thuɔ̱k bi nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ bi dɔɔk thuɔ̱k. Bikɛ ben ja nyur kä ji̱n a wi̱i̱ mi gaŋ rɔɔdu a tɛy rɔɔdu ŋi̱i̱c jɛ dee ini nak. Ci rɔ dee nyuɔth ji̱ tɛr. Kä mi kui̱ ca rɔ dee na rɔ gaŋ ɛ gaŋ in diɛn dee na rɔ gaŋ ɛ jɛ mɔ. Ɛn ci na wä cuɔn rɔ duel i̱ guɔ kä ŋäc kɛn ɛ thil ram nyieeny kɛ dee kɛ ben i̱ duel dee na ben ka̱m raar ɛ thi̱n. So kukɛ la dual kɛ ben kä New Land kɛ ŋäc kɛn ɛ ko̱r jaathin. Na thi̱n mi wä wakä nɛn la kukɛ ben kä naan ciëëni kɛ cäŋ dɛr bi na nyieny kɛ bi na respond back. So nɔmɔ kä ram mi ŋuɛt mi nuɔɔr kɛ tam nak nuɔɔr mɛn tam mi lat i̱ jɛ. Dee jɔɔc ɛ gɔaa ni wä dee i̱ guic kɛ guic mi dɔ̱diɛn. Inɔ kɛn ci duundä a bath kui̱ topic in di tok social media, please lɛ rɔ la comedian. Could there is many content creators. Di ben la panan, di ben la guan caam ni, di ben la ŋu. But cu na ŋi̱i̱c kɛ kɛl mi laarɛ pal rɔ yɛ nak ci cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thilɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liɛŋ wi̱i̱ Israel dee dɔl ji̱. Wi̱i̱ la na i̱ yɛn ji̱ Israel cua kɛ kɛn yɛn nɛy tëë kɔn i̱ dak ji̱ Israel wun. Cua nyɛ ji̱ Palestine yɛ la bɛ nak nyuur kɛ näk ran jiɛk ɛ Bible. Dee kɔn dɔl i̱ ban mi ca i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö lot ni jɛ dee i̱ näk ɛ kɛn kɛ ɣöö dee ŋa̱c ɛ ji̱n gua̱n tɛ̈r. Duer mi jiääk, duer mi jiääk. Jɛn ëë kun ëë lat ɛn ɣöö luaak Kuɔth ŋi̱i̱c ŋuɛ̈ni kɛ dual kɛnɛ thil lat. Kɛ ɣöö ŋi̱eec kɛ na kɛ ɣöö yɛn cua respond cäŋ nak ɛ yɛ ɛ Bible ca raan näk. Ŋi̱eec kɛ na kɛ ɣöö yɛn cuanɛ lɛt. Kuoth cɛ lar ɛn ɣöö cua diɛɛr kɛ nyiŋ ɣɔaa bia ŋɔak jek nhial. Kä mi̱th kɛ kuän kä mäth kɛ ca̱i̱ni. Tin kua lar ɛ nɛy rin ci rɔ jek ɛn ɣöö ŋäc kɛnɛ lɛ na kɛ ɣöö ca lar mëëdan ca Adam jiök bi duɔ̱ɔ̱r jek ci leth kɔn pɛn nhiam ka̱a̱r. Nɛy ti kulɛ lät kuany in kiɛl camɛ nɛy ti lo̱k la̱t i̱ na nyuur bi Kuoth bi na nöŋ ŋɔak nyuur i̱ Kuoth lar puɔ̱nydɛ bia lät. Kɛ cia ŋuɔ̱t kä tëë kɔn cia töl cia jiath i̱ ciɛ yio̱ cua cam cia wä cam. Inɔ. So jɔɔc jɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi ji̱n guiy kɛ ram ŋi̱i̱c na kɛ cua respond. Ka ɛ gua̱n kackɛ cɛ lɛn Bible. Kɛ nɛy diaal ti ji̱ Bible cikɛ yiëëth ni kɛ na. Ŋak kɛ raan kulɛ nɛk kä kua̱r Israel. Kɛ ɣöö thilɛ kuäär mi dee min te kuäär kɛ bɛ thil ram ca näk kä kuäär. Kä tekɛ Bible mɛn thiaani. Inɔ. Ɛ nyɔk, ɛ ŋa̱c kän kulɛ, ɛ ŋa̱c ci kulɛ lɛt ɔ. Kä Israel, ram dee rɔ kä päl baŋ bä mi̱th tɔ̱ɔ̱c kɛ luaak Kuɔth. Lɛ na mɛn in kɛn ba nɛy tin di̱t tin price, tin di̱t tin price, tin di̱t tin tekɛ luaak Kuɔth. Tekɛ lät, thil raan kɛ business mi jiäk ɛ duun mɛn cam thi̱n. Inɔ. Kɛn ca i̱ rial kɛn ɣöö ji̱ raan luaak Kuɔth mi bi la̱t ni nyiŋ Kuɔth bikɛ la̱t na ŋa̱t ɛ community. So bɛ jɔɔc bi luaak Kuɔth bɛ tekɛ mi kua i̱ fund thi̱n ba i̱ fund. Ɛ kɛn ji̱ luaak Kuɔth kɛ ɣöö ca i̱ bi spy kɛ ji̱ la̱t ɛmɔ. Ci lät in kɔŋ bi la̱t. Ɛn dee lar ɛn ɣöö ŋi̱i̱c ɛmɔ. Cua nyɔɔl loc thi̱n ɛn ta̱a̱m jiɛɛk ɛmɔ. Cua nɛɛ kɔn moc riɛk. So riɛk ëë cia la̱t kɛ gua̱a̱c ëë ci wä. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w. Ca riɛk mi di̱i̱t. Cua nyɔk riɛk nyɔk. Ɛn ɣöö ba na bɛ näk nyuurkɛ. I̱ ci na rɔ̱diɛn defend. Ji̱ raan mi ci jek ɛn ɣöö ci rɔ bi defend bi ni kɛ biɛtdu. Cu na mobilize. Tɔ̱ rɔɔdu ku ni wal kä gua̱ndɔɔŋni kɔn ti ni dual dual bä ti cia wä ko̱r. Kä ca bä ni jiök kɛ ŋu kɛ raan wä ko̱r mi duɔth wi̱c la bä ni dual ni. Ɛ ca ka dual wä bä guic kɛn bä ko̱r dee lɔcdiɛn jiɛk dee jiɛn kä community. Kɛ ŋa̱c jɛ tekɛ contribution. Dɔ̱ dee la di̱i̱t duel dee duel di̱i̱t bä. Gɔaa bä latdɛ. Inɔ. I̱ yɔm mi ci mɛn lɔ pa̱t wi̱c mi ca ɣɔk dee lɛl bä bɛ mɛn bä kɛ cui̱ ɣɔk bɛ na bɛ mɛn bä kɛ puɔ̱n lunyni kɛ wut. So latdiɛn bä mi lät kɛn. Mi ca raan bɛr bä nan kä nan gua̱a̱r dee ni mɛn dee dual thin dee nööŋɛ dee wä kap dee naŋ wi̱c. Ɛ latdɛ bä. Inɔ. But cɛ na dee jiök i̱ yɛn i̱ dual lɛ cɛ lat tekɛ ɛmɛ. Ɛ kɔn nak nyuurkɛ. Ruac mi jiɛɛk. Ruac mi jiɛɛk. Cu nyɔk ɛ lätni. Cu nyɔk ɛ lätni. Kɛn ti kɛ ŋa̱t mi gɔaa mi ji̱n Biblical Society wä rɔɔd ji̱ Nuäär ɛ nak ɛ tɔ. Wër kä Israel mi ci wä gua̱a̱r diɛn mi te ji̱ Bible ɛ wec mi tekɛ thi̱n wër ɛ wä ten thi̱n. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ te ji̱ Nuäär ti Nuäär gör näk diɛn jur ŋuan. Ba i̱ näk. Ɛ na. Kä ci bi respond ba kathara kä ji̱. Gɔaa ni ɣöö moc rɔ gua̱a̱k gɔaa free mi thil mi bi guer thi̱n. Ci gua̱a̱r Nuäär thi̱n juɛt juɛt mɛ kɛ ɣöö Nuäär ca ci döt diaal rɔ mat ɛn ta̱mɛ go̱r ɣöö thuɔ̱k ji̱ ŋa̱t kä. Thil ɣöö raan luaak Kuɔth thil ɣöö ŋu. Pek di ɣöö cak ji̱n ɛ Nuäär. Inɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat ɛn ɣöö dee luäk kɛ ji̱n wär cu nyɔk ɛ no̱o̱ŋ ni ŋi̱i̱c ɛmɔ ŋi̱i̱c mi jiääk. Ŋi̱i̱c mi jiääk. Ŋi̱i̱c mi jiääk ɛn ta̱mɛ community dan kɛɛliw ca disable kä Gambel. Ci ŋuɛ̈ni lɛ lɛt thil mi lɛt kɛn. Duundiɛn nyuur baaŋ duun a thal. Inɔ. Ni mi kuul te raan mi tekä Western world bɛ ikula moc yio̱w yio̱w tɔ̱ yɔ ci rɔ lɛ moc business mi tɔt bä mi la thuk nhiam cieŋ ni dee ilɛ lɛt thi̱n ji̱n ŋuɛt kɛ ŋi̱i̱c jɛ cɛŋ kɛl bi te cieŋ. Kɛ cäŋ muɔɔr te guak in guurä dee ni retire bä. Kä dee lɛ te cäŋ mi dee kawaja tuɔɔk duɔɔk dɔ̱k ikɛn yio̱w dee jek. So bi tekɛ future cɛ thil kuɔɔr ni biey ni ku duundiɛn path tɛc. Loth ni kɛ run waŋ duun wä duel Kuɔth yɛ duel Kuɔth thuɔ̱k duun bä ni lath wi̱c. Inɔ. Na ti dɔŋ ti ti ya ba̱ny wi̱c ti li̱w nuɔrɛ kɛn thɔŋ ŋuɛni ja̱a̱n na̱a̱kɛ. Kä juɔc kɛ ca dɔŋ ɣɔk ti tɔt ya ba̱ny ya lɔ. Riɔr ca lath ji̱ nyac cikɛ li̱w kɛ nyac cikɛ jiɛɛk na kä refugee camp. Kɛ thil ŋuɛni din kula buɔ̱m wec tin dee kul wä yiëth kɛ nɛy ti lät kɔn jiɛɛk tɔ. Mi dee kɔr bɛ lat jiɛk mɛ jiɛc Gambɛl a kɔn ŋak thin bɛ ri pal ni rɔ ŋiɛk bi raan pɛl ŋi̱i̱c na pal pal i̱ cua nyeny kɛ na. I̱ te question ko bi rɔ defend pany bat kui̱ mi ba i̱ wä thiec Kuoth i̱ mi lɛl i̱ ŋa̱t. I̱ ŋu kurɛ defend ji̱ ram jiɛk. Ji̱ ram jiɛk. Ala Bible. Ɛ ruac Kuɔth pa̱ny duŋni ɣöö sometime ɛ history. A lat ɛ jiɛ gɔaa mi ci wä rɛy dee in detail nyuɔn rɔɔdɛ kä ram Bible bi nɛmɛ jek cɛ lar lɛl nɛmɛ bi lɛ ben jek guam ya lar ca dee lɛl. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ ji̱ Israel cɛ kɛ defend. Kuoth cɛ ji̱ kɛ na puɔ̱ny ni na näk ala puɔ̱ny ni jiɛn ni näk ji̱ Egypt tëë kɛn wä kɔr ji̱ Israel. Kuoth la ji̱ Israel jiök ɛ kap ɛ ko̱r lɛl nɛmɛ nɛn biaat kä näk kɛ na cua nɛmɛ ni cua guäär kɛ ŋuɔ̱t kɛn tëë kɔn i̱ kual juɔc ji̱ Palestine. Mi nyuɔ̱n ɣöö ji̱ Palestine näk kɛ jɛn. Ɛnɔ. Kä cɛ lɛ bi lar cu raan näk. Ala cu raan näk latkɛ ɣöö cu raan wä näk baŋ kä thil mi jiɛɛk mɛ näk kɛ ji̱ thil kɛnɛ ji̱ näk kɛnɛ go̱r näk kɛ ji̱. So tin kɔ̱kiɛn dee lɔcdu jiɛɛn raan kɛ ci dee jiɛɛn ɛ bi raan näk mi ci mi cop lia̱a̱ thil dämuɔr yɛ näk kä kɛnɛ go̱r näk kɛ ji̱ bi kulɛ ben defend rɔ. Mi kɛ dueerɛ kɔ̱kiɛn ni tɔ̱ dee yi päl. Dee lan cam bi diɛl ɔm bi ma nɛc kɛ ji̱ ciek mi a ciek du dhɔm bi min lar ji̱ mɛn daan dee ciek dee dak dee wä. Dee wä kɛn jɛ ram dee lɔ lɔr dee rɔ gör ciek mi dɔ din bi gör ji̱ kɛ rɔ ca bɛl dhɔm. Ɛnɔ ci dämuɔɔr dee näk kɛ ji̱. Kö cɛ i̱ lo̱k kä ɛ human being tëë kɛ cɔc mi cɛ lɛ te mi ɛ lo̱k ji̱ bi jiɛɛn bɛ wä kä ram mi cɛ lɛ nhɔk bɛ wä te thi̱n. Ɛnɔ. Dee gɔaa. Ɛ jɛn gɔaa. Mi ca duun kual raan kɛ kual ni duɔɔr kual ni yaŋ kɛ kual ŋu dee i̱ go̱r in jɛn yaan nɔmɔ i̱ yɔn ci raan dee jek mi te duɔɔr mi cɛ puɔ̱ny yaan rɔ dee raan nɔmɔ dee puɔ̱ny dee yiɛn dee raan nɔmɔ yɛ bɛ luɛl dee i̱ ka̱m duundu. Dee i̱ nyuur kɛ jɛ la go̱o̱r ni puɔ̱ny duundu ci dee nak kɛ kɛn ni duɔɔr. But mi bä raan kuɔ̱c ben jek ci ma ta̱a̱ nyuur mɛn tam i̱ näkɛ dee rɔ ku palɛ i̱ näkɛ ba i̱ lɔ i̱ ba i̱ lɔ waŋ cɛŋ kɛl ɛ Kuoth. Dee nhoŋu kä ŋot gua̱a̱th in dee Kuoth ɛ näk ɛ kɛn ni ben dee rɔ defend. Mi cɛ rɔ luaŋ yɔ cɛ luaŋ kɛ ɣöö nak ni cɛ thuɔ̱k dee näk dee tëk dee lɔ dee lɔ te tëk. Kɛ ɣöö jɛ ɛn latkɛ mi tëë kä competition kä a li̱w ni ji̱n ŋɛ nhiam kä kɛn Kuoth jiäk näk ɛ ji̱ bi ja li̱w kɛ nhiam bi lɔ duɔth. Ɛn ni ɛ very young man cu nyɔk ɛ lɛni jiɛkɛ. Jiɛkɛ. So community dan can rɔ ŋiɛc kɛ unity kä can buɔ̱m dan i̱ dan can ɛ loc thi̱n yɛn banɛ survive. Nɔmɔ dee lar yɛ kä dee com yɛ yɛn nɛy ti nuɔɔri yɛn ŋuɛn diaal tin te luaak Kuɔth wuni. Influence tɔ̱tɔ̱ bikɛ yɛ yar. Bi raan thil history kä gaŋ wec ku kä puɔ̱nydu individual bi thi̱n bi lɛt kä rɔɔd mɛ bi dɔŋ kɛ run wä kɛ wä. Inɔ. Bi dɔŋ kam lueek kunh kɛn kam dhɔr wi̱i̱ni. Cɛŋ kɛl kulɛ retire bi thil bi cua homeless kɛn rɔ la cieŋ dɔ̱k kɛn kuɛn ku ram mi tɛn bɔ tha̱a̱ŋdiɛn bɔ kɛn tɛkɛ balaŋ ci rɔ lɛ la balaŋ thiŋ kärɛ. In ram balaŋ ni ciaŋ cɛ mal kuɛn ca tëë gɔl. Ku la nyam a guic i̱ yɔn cɛ lɛ jiäk cɛ nyal in nhɔk ca go̱o̱rɛ bɛ wä nyɔk gɛl a i̱ jiɛk bi nyam dɔŋ niw lɔ guic gɔaa ni jɛn ma bɛ wä pɛt piny ni baŋ wä thil gɔl. Jɛn kua kulɛ jiɛk kɛ balaŋ gɔaa ni wä ji̱n bi ŋa̱c in wä ram in ci go̱o̱r kɛ nhiam bi kuɛn ba ciɛk ɛŋ bi lɛ ŋot ɛ ji̱n balaŋ kä ti̱i̱ kɛ ciɛk mi ci kuɛn mi te cäŋ. So bi tekɛ foundation. Tɛ tha̱a̱ŋ in yi kɛn bi tekɛ foundation ci raan bi kuɛn kɛ ciɛk kɛn. Ruet kɛn bi lo̱k kɛn kɛ. Bi ram in ca ruet bä dɔ̱ bä duɔ̱ɔ̱r lar köö mëëdan ŋɛɛni ɣöö agreement mi thuɔ̱k. Bɛ wä la duɔ̱ɔ̱r kɛ lɔcdɛ nɔmɔ bi Kuoth pani kɛ jɛ ci gɔl dɔ̱ŋ bi wä jiäk mi gɔaa nhiam. Köö kɛ busy bä ci kɛ rɔ yieth piny bi raan ŋa̱c ɛn ɣöö ta̱a̱ kɛ cieŋ guamɛn mi dee la̱t. Mɛ bi retirement time bɛ ben kul ɣöö mi̱i̱ri ci buɔ̱m bi thuk ba. So guamɔ bi society bi wä nöŋ loose köö mi ŋuan nɛy ti ku defend nɛy ti kɔ̱kiɛn bi community bɛ tekɛ buɔth ram kɛl cɛ nɛy ti ŋuan bi luɔ̱ŋ ɛ mi̱i̱ni. Jɛn ku naar la cuɔ̱ŋ ɛmɔ kɔn diaal kɔn lɛt wi̱dan ti jiɛn kɛ raan la kööŋ kɛ run ŋuɛɛt kädɛ. Inɔ run ŋuɛɛt bi kööŋ kä bi rɔ gör gat bi te gat mi Kuoth kam gat kä bi gör ni bi tekɛ mi ci lat mi bi dɔŋ kɛ jɛ kööŋ gat bä cɛ bi rɔm ni jɛ. Gaat ci kɛn a rɔm. Duŋni ɣöö bi dap köö dee ji̱n luäk bä mi cɛ wä te mi ɛ nhɔk ji̱ köö ci lɔcdiɛn diaal ɣöö dee kɛn lo̱k in diaal. But ci di̱n ɣöö bi guic i̱ bi gat wä rɔm bi rɔ la̱t kä. Cɛŋ kɛl i̱ dɔŋ bikɛ yo̱o̱ lan i̱ nyiŋ wä tɔ̱tɔ̱ bi kɛn luäk kɛ. Köö ci rɔ dee naŋ duel wal kärɔa ci ŋut dee lɛl kärɔa bi raan jiök i̱ wä no̱o̱n nɛmɛ bɛ ŋuɔ̱t la jɛɛk. Kɛ yɔn ci nyiŋ wä thuuk kä ci lät cikɛ lät kɛ ti gɔw. Bɛ te gaat tɔr bi nyiŋ wä te kɔn tim bi kɛn wä nyɔk rom bi kɛn duel wal wä rial kä bi li̱w la ram mi gɔaa mi te gaat. Ɛ jɛn nɔmɔ kä ra go̱o̱r kɛ mɔ kä gaat. Min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö bi te cieŋ bi te foundation gua̱a̱ mi nyuur thi̱n la lar jɛ dhɔr ŋakä nɔmɔ cäŋ ci lɔ li̱w bɛ lɔ dɔth ɛ jɛn dhɔr ŋakä ila ti thi̱n. Ci mëë te gua̱ndɔɔŋni kɔn kuer kɛn wi̱i̱ luääni. Yic cieŋ. Ɛn thil ram dee jek mi te rɛy cieŋ kä gua̱ndɔɔŋni kɔn mi thil wi̱i̱ luaak thil jɛ. Ɛ cäŋ la ɣöth gua̱a̱ bä ɣöth gua̱a̱ la tëë ni kɛ wi̱c luaak bä kulɛ ɣöth thi̱n bä kulɛ ɣöth gua̱a̱r diɛn. You know, the same to kɔn bä go̱o̱rɛ jɛ bi raan te cieŋ gua̱a̱n ci jek bi cieŋ bi te cieŋ thi̱n mi la dhɔru mi ci lat pa̱ny ci ma dhɔru Europe. Kä tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ lat kɛ wee ci kɔn wi̱i̱ da̱a̱ riet kä lat. Ci kɔn mi lar kɛ Bible i̱ na ci lät i̱ nɛn diit nhial. Nɛn diit nhial, diit nhial tämɛ ci kɛn defend kɛ diit kɔ̱kiɛn thil diit mi dee diit dɔ̱ŋ nööŋ mi̱eth mi ci ma dɔwdɛ. Jiɛ raan bi wä kɛ kɔt kɛ bi wä ni gua̱a̱r nanan bi kuän bi rɛc wä jek thi̱n mi ji̱n diit mi̱th kɛ rɛc kɛn ji̱n diit mi̱th kɛ duɔ̱ɔ̱r bi duɔ̱ɔ̱r jek gua̱a̱r nan. Ɛ jɛɛl ni jɛ bi leth kɔn näk gua̱a̱r riŋ thi̱n nhial. Inɔ. Ɛn tɛɛ duŋ thilɛ na ti lɛt. Ɛ kunɛ diaal rɔ päl kɛ lat cia lɛl thilɛ gua̱a̱r dee kuän jek thi̱n kä thilɛ muc ti dee wä luaak Kuɔth dee muc jek ni. Kä mi thilɛ muc dee nɛy dee kulɛ sär bi kulɛ jek luaak Kuɔth dee survive ni. So bɛcɛ yɔ mu yɛrɛ wä classify wä nɛy tin lɛt wä guic bi kɛn guic gul ka dɔr gul kɛ lɛt ni naak nɛy dee gul kɛ lo̱ŋ ni la. Bi naar woc ba ca raan bi support ba raan jiök wä lɛni. Ɛn dee lat yɛn ɣöö duer nɔmɔ ŋi̱i̱cä ma ci luny jɔk, a ci luny jɔk. Mi tëë ram mi ca wee lɔcda a la bit kɛ jɛ dhɔr. Lo̱k lat, lo̱k ɣöö bi respond bi bet. Cɛn kɛl wä riɛk wä ben wä bär wä jɛ dhɔr mi tiee Gambel. Bi ku guic mi bi ku respond kɛn bi ku cɔl ram mi ci rɔ lo̱k ɔmɔ bi mɛ nhɔk ɣöö dee na näk ɔ. Bɛ ku lɛ ben defend jɛn bi ku guic. Inɔ. Mi wi̱i̱ lat päl i̱ li̱i̱p ɣöö bi di̱i̱t nhial moc cɛn kɛl wä nɛy ti kui̱ support kä family du mi wä kɛn ŋɔaŋ wa i̱ lo̱k. Gua̱a̱p wä thi̱n bi jek ni jɛ. But cu public cu ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Public dan tämɛ tëë kä ɣöö bɛ rɔ dhil defend kɛ ɣöö ci dot diaal rɔ jiɛc nak jɛ i̱ thuɔ̱k kɛ na nɛy ti ca Kuoth kɛ. Tëë kä ɣöö bi na lɛr bum kɛ ɣöö bi kuak bikɛ te thi̱n kɛ ɣöö ba buɔth ɛn ti nak refugee camp ni ba ku loc. Ɛn nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ kä cɛ repeat many time kɛ ɣöö ci lɔcdi jiɛɛk jɛ lɔŋ ɛ topic jiɛɛk cɛ dee luny jɔk jiɛɛk. Ɛn ɛ bia te mal.